Thank you. Thank you, thank you very much. Sus, ang pagkakata. Hello, ma'am. Sorry. Hello. Sir. Yeah. Now I'm back to you. Singing. Hello. Hello. Toilets. Morning. Morning, sir. Good morning po. Good morning po. Anong bilhin niyo po? Salamat po. Maraming salamat, Season. Thank you.